Bagi rakyat sehat, makin banyak dokter, makin sehat manusia. Tapi faktanya ini, makin banyak dokter, makin banyak penyakit. Hai semua rakyat dan semua rakyat. Mungkin ada yang disuruh para rakyat kekalahan diri akhirat. Janganlah dengan berkhianat. Karena kita semua pasti akan dimintai pertanggung jawaban di akhirat. Trend, Jadi selain partai politik, ya teman-teman, Jokowi juga mengerahkan aparat. Kita ini bahasanya menduga dulu ya. Jadi setelah Gibran menjadi cawapres, tangan negara untuk membantu Gibran istilahnya tidak lepas begitu saja. Ada kebilangnya untuk memenangkan paslon 02 sebelum mencoblosan. Kecurangan jelang Pilpres 2024 yang diungkap dalam film dokumenter Dirty Food bukanlah omong kosong. Liputan khusus Kumparan telah mengulas rangkaian dugaan kecurangan tersebut secara kontinu sejak tahun 2022 dalam lebih dari 22 edisi Lipsus kami. Nah, semua dimulai dari munculnya wacana presiden 3 periode atau perpanjangan masa jabatan presiden melalui amandemen UUD 1945. Kumparan mempublikasikan laporan soal itu pada September 2021. Ketika itu, lima sumber kumparan di internal koalisi Jokowi bercerita kepada tim kami, ide perpanjangan jabatan presiden muncul dari pendukung Jokowi non parpol. Secara umum, ada empat fase dalam proses rancang bangun upaya penguasa mempertahankan kekuasaan yang bermuara ke kecurangan yang terjadi hari ini. Fase pertama adalah upaya mempertahankan kekuasaan itu sendiri. Fase kedua adalah upaya penguasa mencengkram dan mengendalikan sejumlah kekuatan politik di Indonesia. Fase ketiga adalah pengerahan aparat dan instrumen negara untuk kepentingan pasangan capres cawapres tertentu. Dan fase keempat adalah penggunaan program pemerintah untuk kepentingan kampanye. Nah, bagaimana? alur ceritanya dari fase pertama Erani bisa cerita soal ini ya karena waktu itu di fase pertama Erani yang banyak liputan Jadi begini Mbak, uh, ya kita tahu kekuasaan itu memang nikmat sehingga siapapun yang berada di sana dan tergoda bisa menggenggamnya dengan erat-erat. Ini menghinggapi sejumlah pemimpin di berbagai negara termasuk di Indonesia. Pilpres 2024 ini yang tinggal beberapa hari lagi mengingatkan kita bahwa apa yang terjadi saat ini tidak lepas dari rancang bangun Jokowi mempertahankan kekuasaannya. Fase pertama upaya mempertahankan kekuasaan Jokowi yaitu melalui skenario 3 periode. Upaya ini menggunakan suara para kepala desa di Silatnas Abdesi pada Maret 2022. Ini juga pernah kami tulis di Lipsus tanggal 11 April 2022. Ketika itu di Silatnas, seorang gadis asal Aceh Tenggara, Muslim, menyuarakan Jokowi tiga periode pada saat sesi tanya jawab dengan Luhut Binsar Panjaitan. Luhut hadir di situ dalam kapasitas sebagai Ketua Dewan Pembina Abdesi. Dalam proses itu kami mewawancarai beberapa pengurus Abdesi soal ini. Seorang panitia yang ikut dalam rapat-rapat Abdesi atau Silatnas Abdesi ini menyatakan agenda dukungan tiga periode sudah direncanakan. Berikut pengakuannya kepada kami waktu itu. Karena memang di sana mas, bukan sering lagi disebut. Karena kuncinya di sana. Awal itu konsolidasi awalnya mereka DPP itu DPP APS itu ke LBP. Tapi melobi apa tuh menambahkan anggaran desa yang tiga persen itu, itu mereka ke sana ngobrolnya. Tapi usaha tiga periode ini ditentang keras oleh banyak masyarakat dan partai-partai di parlemen. Tiga periode tidak berhasil. Tapi bukan sampai berhenti di situ. Muncul opsi lain melalui penundaan pemilu dua atau tiga tahun. Penundaan ini otomatis memperpanjang masa jabatan presiden menjadi dua sampai tiga tahun. Alasan penundaan ketika itu karena banyak program-program pemerintah yang tertunda karena pandemi COVID. Saat itu gagasan ini didukung oleh Golkar, PAN, dan PKB. Ada dua Menteri Jokowi waktu itu yang juga terang-terangan menyetujui upaya penundaan pemilu ini, yaitu Luhut dan Menteri Investasi Bahlil Lahadalia. Penundaan pemilu ketika itu dipandang lebih masuk akal buat para politisi dan partai-partai politik karena penundaan pemilu otomatis juga memperpanjang masa jabatan anggota DPR sehingga mereka tidak perlu lagi untuk berkampanye di pemilu tapi mereka otomatis jabatannya bisa diperpanjang juga 2 sampai 3 tahun. Sumber-sumber kekumparan di lingkar pemerintah ketika itu menyebut Luhut dan Pratikno begitu aktif terlibat dalam skenario perpanjangan masa jabatan presiden. Tapi tentangan dari publik membuat kedua skenario ini tidak berlanjut. Tapi apa benar bang skenario Jokowi untuk memperpanjang masa jabatan berhenti di situ? Hmm, tidak ya, karena ceritanya masih berlanjut ini Rani. Jadi dua skenario gagal, skenario hmm. perpanjangan e, tiga periode, perpanjangan tiga periode e, dan perpanjangan jabatan presiden itu gagal. Tapi rancangan berikutnya mencuat, memajukan Gibran Raka Buming Raka, putra sulung Presiden Jokowi. Nah skenario ini menggunakan instrumen hukum melalui Mahkamah Konstitusi yang ketika itu dipimpin oleh Ipar Jokowi sendiri, Anwar Usman. Hasil-hasil liputan khusus kumparan soal dilibasnya hukum untuk kepentingan kekuasaan itu terbit sampai tiga edisi ya waktu itu. Yang pertama 7 Agustus 2023 dengan judul Jalur Cepat Untuk Gibran. Kemudian tanggal 16 Oktober dengan judul Semua Untuk Gibran. Dan 13 November dengan judul Cacat Etik Paman Gibran. Nah, sumber-sumber di lingkaran koalisi Prabowo waktu itu sempat bercerita kepada kumparan bahwa Gibran ditempatkan sebagai cawapres karena Jokowi ingin memastikan Prabowo berjalan pada rel yang benar ketika ia nanti memimpin. Menurut sumber-sumber itu, menjaga Prabowo dianggap lebih aman bila Prabowo memimpin negeri bersama Gibran, putra Jokowi sendiri. Kemudian sepekan sebelum putusan MK diketok pada 16 Oktober ada orkestrasi politik agar Gibran melaju jadi cawapres Prabowo. Orkestrasi politik ini bergaung kencang lewat organ sayap dan pengurus Gerindra di daerah. Menurut sumber-sumber internal Gerindra di Jawa Tengah yang ketika itu bertemu dengan Reki ya Reki, uh, mereka cerita dan mereka bilang kalau mereka sudah tahu kok Gibran bakal lolos dari aturan syarat capres-cawapres di MK. Nah, betul saja putusan MK kemudian membuat Gibran bisa melenggang jadi cawapres Prabowo. Putusan ini kemudian dinyatakan cacat etik dan paman Gibran Anwar Usman dicopot dari jabatannya dari ketua MK. Nah, tapi majunya Gibran sebagai cawapres ini menjadi bukti dari inkonsistensi ucapan Jokowi. Dia semula berujar bahwa tak logis bila Gibran jadi cawapres. Nyatanya itulah yang kini terjadi. Kalau misalnya lupa bagaimana ucapan Jokowi ketika itu, kita bisa dengar ucapannya berikut. Pertama umur, yang kedua baru dua tahun aja jadi apa wali kota. Yang logis saja lah tidak sampai di situ ceritanya masih berlanjut lagi ya Randi lumayan panjang ini karena dari tahun 2022 seperti ada upaya yang sistematis jadi betul Mbak Agi setelah jadi setelah Gibran menjadi cawapres tangan negara untuk membantu Gibran istilahnya tidak lepas begitu saja ada gerilya untuk memenangkan paslon 02 sebelum mencoblosan salah satu upayanya dengan menekan para kepala desa Nah, sumber kumparan lain di lingkar istana menyebut upaya pemenangan Gibran atau paslon 02 juga melibatkan jejaring kantor urusan agama di Kementerian Agama. Tapi bukan cuma itu, beberapa hari sebelum mencoblosan, sejumlah aparat negara hukum memintai data diri KPPS dan panitia pemilihan kecamatan dengan dalih pengamanan. Tapi yang jadi pertanyaan, mengapa permintaan data itu sedemikian detail? sampai ke alamat dan nomor WhatsApp aktif. Bukankah bila aparat mau tanya data diri bisa lewat jalur resmi lewat lembaga, bukan individu? Jadi berbagai manuver itu membuat gambaran pemilu curang sulit dihindari. Sejumlah sumber penyelenggara pemilu pun menyatakan kepada kita, saya dengan Agaton bertemu mereka, bahwa ada juga potensi utak-atik suara di tingkat TPS sampai rekapitulasi. Ini kami bahas di Lipsus edisi 12 Februari dengan judul Jangan Biarkan Kecurangan Menang. Masalahnya upaya-upaya merusak demokrasi itu tidak berhenti sampai di situ. Sebelum semua ini terjadi, penguasa juga secara simultan berupaya menjentram beberapa kekuatan politik untuk kepentingannya. Latif, yang waktu itu ikut liputan soal ini pasti masih ingat soal manuver ini. Gimana ceritanya? Baik Erandi, terima kasih. Fase berikutnya adalah fase kedua, di mana pada saat itu penguasa mencoba mencengkram sejumlah kekuatan politiknya untuk memuluskan kepentingannya. Dalam hal ini Jokowi diduga memainkan bidak jaturnya. Partai-partai politik koalisi terutama Golkar, ia meminta agar kepemimpinan Erlangga Hartarto pada saat itu diragukan karena kapasitasnya. Untuk terus memimpin Golkar akibat elektabilitas partai yang tidak memungkinkan. Pada titik inilah menurut sumber kumparan di internal Golkar pada waktu itu, Jokowi mengintervensi ia butuh Golkar untuk meredam tekanan dari PDIP, sekaligus mendukung Prabowo Gibran. Detail soal ini dibahas pada litus Kumparan pada edisi 31 Juli 2023 dengan judul Mengincar Golkar. Selanjutnya, Jokowi tidak berhenti di Partai Golkar saja, melainkan Jokowi juga diduga menjadikan PSI sebagai alat politiknya. Seperti yang kita ketahui, PSI selalu mendukung semua arah kebijakan dari Jokowi. Pada saat itu, putra bungsu Jokowi, Kaisang Pangarep resmi menjadi ketua umum PSI pada 25 September 2023. PSI pun langsung merapat ke Prabowo pada saat itu. Rincian cerita ini pun dibahas di Lipus Kumparan edisi 2 Oktober 2023. Dengan judul "Restu untuk Kaisang". Tapi... Apakah intervensi Jokowi hanya berhenti pada sampai saat ini? Mungkin teman saya Rakyat bisa menjelaskan tentang ini. Tentu saja tidak berhenti sampai di situ, Mas Latif. Jadi, selain partai politik, ya teman-teman, Jokowi juga mengerahkan aparat. Kita ini bahasanya menduga dulu ya, bagaimana kita pada pemilu kali ini mendengar ada istilah geng solo. Geng solo ini adalah Pejabat-pejabat uh, di Kota Solo dulu, uh, mereka adalah pejabat dari TNI atau Polri yang sempat memerintah bersama Jokowi atau bekerja sama di kota itu bersama Jokowi. Sekarang orang-orang itu ada di pucuk-pucuk pimpinan. Sebut saja Panglima TNI Jenderal Agus Supianto atau Kapolri, Jenderal Polisi Listio Sigit, dan terbaru ada Nana Sujana, dia purnawirawan inspektur Jenderal Polisi dan sekarang jadi pejabat Gubernur Jawa Tengah. Lalu nggak cukup sampai di situ saja. Sudah ada penjabat gubernur Jokowi masih menempatkan Kapolda Jawa Tengah adalah Ahmad Lutfi yang dulu kalau nggak salah dari penelusuran saya sempat jadi Wakapol Resta Surakarta pada periode yang sama dengan Listo Sigit atau Nono Sujana yaitu sekitar tahun 2011. Lalu juga ada Majen Wahyu Prasli Jono teman-teman juga ingat ya bahwa dia ini adalah salah satu ajudan pertama Jokowi di periode pertama tahun 2014. Uh, sepertinya belum cukup dengan aparat TNI dan Polri aparat desa seperti yang sudah dijelaskan Mas Herani tadi juga dilibatkan lagi kali ini setelah tiga periode gagal aparat desa pada tanggal 13 November 2023 itu mengumpulkan 8 uh, delapan organisasi uh, kepala desa yang besar di seluruh Indonesia untuk berkumpul di Gelora Bung Karno tanggal 19 Novembernya dan undangan itu pada yang tersebar itu uh, penyeruan dukungan untuk Prabowo Gibran meskipun di lokasi uh, ada peringatan bahwa jangan jangan serukan dukungan di sini dan banyak kepala desa yang juga sudah kecelik jadi mereka mengira uh, kedatangan mereka hari itu adalah untuk meneriakan revisi UU Desa tentang biaya desa yang 5 miliar per tahun atau alokasi 70% dana desa nah ini kita sudah lihat uh, penggunaan Jokowi atau uh, dugaan penggunaan Jokowi ke aparat TNI Polri dan aparat desa tapi kira-kira bisa lebih parah daripada ini enggak ya Bang? ya bisa karena bukan cuma aparat tapi ada juga penggunaan program-program pemerintah oh, cuma untuk itu. kampanye oke okay. Jadi uh, setelah presiden, uh, calon presiden itu mendaftar ke KPU uh, sebagai konsekuensi politik uh, pada tahap tersebut kabinet Jokowi itu sudah mulai terpecah belah karena kubu-kubu politik Mahfud MD saat itu masih menjawab Menko Polhukam kemudian uh, dideklarasikan sebagai cawapres Ganjar Pranowo dari PDIP kemudian Menan Prabowo Subianto menjadi capres wakilnya kita ketahui sendiri Gibran Rakabuming Raka anak Jokowi. Nah, uh, tetaplah hal ini membuat berbagai kekuatan politik memandang Jokowi bakal berpihak ke kubu Prabowo Gibran. Nah, tapi beda-beda kubu politik ini nggak membuat menteri mengundurkan diri. Jokowi juga nggak memecat mereka, sebagaimana dibahas dalam liputan khusus edisi Kabinet Canggung di masa Tanggung nah, pada Desember 2023 lalu. Di era Jokowi, menteri boleh berkampanye, Jokowi mengubah aturan kewajiban menteri untuk mundur setelah mendapat alas hukum dari gugatan Partai Garuda ke Mahkamah Konstitusi tahun 2022 lalu. Nah, konstelasi politik ini membuat kabinet yang sudah berkubu-kubu terasa kikuh dan tak berlangsung cair. Itu kata sumber seorang menteri. Secara tidak langsung, ada rangkap jabatan menteri yang seharusnya bekerja demi rakyat di sisa masa jabatan dengan jabatan politik demi urusan pemilu. Padahal tahun 2014 lalu, Pak Jokowi itu melarang Rangkap jabatan semacam ini antara Ketua Umum Parpol dan juga uh, jabatan menteri gitu. Nah, kemudian kabinet ini status quo isinya itu menteri-menteri yang berasal dari parpol pendukung tiga capres berbeda, Anies, kemudian uh, Prabowo, kemudian Ganjar. Nah, ini bagaimana waktu yang kemudian dalam liputan khusus Jokowi memihak kabinet bergejolak pada tahun eh, Pada 2024 bulan Januari? Kabinet didera isu mundurnya menteri-menteri. Selain Mahfud, yang kemudian akhirnya mundur, kemudian PDIP mengungkap juga menteri-menteri yang masih ada di dalam kabinet ini, sebenarnya merasa nggak nyaman gitu di kabinet Jokowi. Termasuk yang diisukan pada saat itu adalah Menteri Keuangan Sri Mulyani, yang menjadi salah satu menteri yang dibilang itu nggak nyaman. Duduk perkaranya itu, kalau menurut sumber-sumber kumparan yang kami temui, karena permintaan Talovis menambah dana bansos akhir 2023 lalu padahal APBN itu sudah diketok sejak September terbukti awal 2024 Jokowi itu menggelontorkan dua jenis bansos PLT sama bantuan beras 10 kg nah para pengamat dan politisi menilai bansos ini jadi instrumen untuk urusan politik Jokowi terang-terangan setelah itu bilang Presiden boleh kampanye Kemudian juga Jokowi menunjukkan secara tidak langsung makan-makan e, dengan para menteri pendukung koalisi Prabowo. Nah, dengan kata lain, ini Jokowi ini ditengarai e, berpihak gitu. Dan dalam liputan khusus gelombang kritik untuk Jokowi pada hitungan kami, hitungan Latif waktu itu, terungkap Presiden Ketujuh Republik Indonesia ini sampai turun gunung 17 hari di dalam dua bulan dari bulan Desember sampai awal Februari itu turun gunung bagi-bagi bansos ke daerah-daerah gitu. Nah ini kan sebenarnya kalau menurut politikus lain itu nggak mesti dilakukan oleh presiden sendiri gitu, karena ada mensos ya. Dan mensos bahkan tidak dilibatkan dalam hal ini, anehnya gitu. Nah, karena penggunaan instrumen negara untuk urusan kampanye dan politik praktis membuat berbagai civitas akademik perguruan tinggi di Indonesia kemudian resah Mengungkapkan protesnya, protesi kampus dilayangkan kepada Jokowi, mendorong pemerintahan yang bermartabat dan pemilu yang bersih. Dengan adanya semua fase-fase uh, yang diduga menjadi kecurangan atau kondisiian ini, akankah kemudian pemilu berlangsung jujur, jujur, dan adil? Kalau kata orang, klasiknya time will tell, alias waktu yang akan menjawab. Tapi dengan rentetan siasat licin sekaligus licik yang demikian gamblang, sudah saatnya kita bergandeng tangan untuk memantau pilpres dan melawan kecurangan. Indonesia. Bangkitkan Nusantara.